Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Para king kapayapan ning mabilug a yatu, Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Misterios king tula. Ing mumunang misterio, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king tula, ing pamandalu ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning tula, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralam keng mangatatangis, keni king karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat a pangintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming daptan ing kalamnan da, laing akamtan ing anggang pangaku ra, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Thank you. Thank you so much. Thank you, Lord. Makapag-send kami. Sige, ne. Antimuri ning kapasalamatan da ring EMDC, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, Mr. and Mrs. Arnel Salenga, Mr. and Mrs. Lawrence Ocampo, Jacinto Serrano, Sosita Yambao. Timurin di Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Harold Valenzuela, Sophia and Gray Beauty and Wellness Hub, Relly and Leslie Carreon, Win Pride and Paz Caballo, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Rucci, Brian Boy Singyan, Jess and Agnes Sarmiento, Mamerto and Sinya Dizon, Alexander and Rezi Lee, Elizabeth Calma, Jane Maun, Aurelio and Rowena Escoto, Michael Angelo and Maria Therese Angeles, Adrian and Maria Cristina Bondoc, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Mr. and Mrs. Rene Rivera. Special intention da di Antonio Principio, Ethel Dimalanta, former Mayor and Mrs. Buddy and Princess Dungca. Timurin di Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, Maria Manalo, Alicia Samia, Analisa and Edsel Villapando, Jaime and Angelita Gopez, Carla Niza Butyu, Gabriel Kint Butyu. Birthday thanksgiving nang Niña Clarice Reyes. Quick recovery nang Veneranda Messina, Aldi Yabut, Maria Baluyot C., Mirna Lagman de Dios. Yuli no sana king maligaya nang kayarian ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua da di Vicenta, Ernesto, Emiliana, Remedios, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Tatang Mau, Edley, Olimpia, Maria, Odon, Avelina, Senen, Miriam, Jose, Venancio, Francisca, Dionisio, Teresita, Rogelio Junior, Danilo, Concordia, Luisito, Juanita, Segundina, Javier. Salamat. Talakad ta pu at makiabe tamu king dalit a pamuklat. Kulis akong mipnung tula, kulis a kayung masaya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tayang isundu ing kekatang pamagsimbang bengi, kabang pagmasusyan taya naman ing katlu nang Domingu ning panaun ning Adviento. Anya pin ini ing ausan tamung Gaudete Sunday, ing mitmung tula at saya king pamanenayan na ning Ginu. Dinan tayang dalan, anting kukulait nang Juan king disyerto. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat, sisyan ta la pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itang ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itang ngan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, a parating tapat karing kekang pangaku, at kapilan man malapit king kekang Iglesia. Ing yatu magsaya ya kabang panayan na king kapanaligan ing panyatang ning Talapagligtas, at mau yang lalawe makapauna king pamagbalik na king kawakasan ning panaun. Isadya mu ring pusu mi at ipawi ing lungkut a mamantala king kapanayan mi't tula a ipagkalub ning keyang presensya, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kitmuan na ku ning Ginung Dios king Espiritu na. Linanyan na ku at tinubud ban karing kalulu mayap a balita iyatad ku. Ban uluan lang pusung sugatan. Ban ihayag karing bihag ing pangakabus da, at ing katimawan karing atyu king sukulan. Tinubud na ku ban ipasyag king miras na ing panaun, a ing Ginu iligtas ne ing balen a pinili na, at pasukwan ding karelang kasalang. Magsaya ya ing Jerusalem, uli ning depat ning Ginu. Mengari ya king dalagang makaimalan pangkasal. Pibablas ne ning Ginu king tagumpe at kaligtasan. Iligtas no ning Ginu ring taung pinili na, nung makananung ding binhi, sisibut la't tutubu, at ding sablang bansa, purian de ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku uli ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni ausan da kung mapalad ding sablang tau. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Pauli ning maragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na, kalunusan no ring makitakut keya, karing sablang mitutuking lahi. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Papakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakuan na lang alang daralan ding mabandi. Tiparan na ing pangaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ban neng saupan ing Israel a balen na. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kareng tau Tesalonica. Magsaya kayung parati, manalangin kayung alang patugut. Pasalamatan yu ing sablang mangapalyari, uling iti ya ing panayan ning Dios king pangayagum yu kang Kristo Jesus. E ye pipigilan ing Espiritu, e yu lilibakan ing amanung papasyag na ning Dios. Surian yu ing sablang bage at ing mayap yang kekayung pulutan. Mangilag kayu king sablang anyu na ning dewakan. Pabanalan na ko sanang lubus ning Dios a babie kapayapan kekayu. At papanatilian na sanang alang kapintasan ing mabilug yung pangatau, espiritu, kaladua, at katawan, angga king panyatang ning Ginung Jesucristo. Tune yang tapat ing minaus kekayu, at daptan na la reting bage. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bendisyunan taya pu ngeni ing katlung Dominggung Kandila ning Adviento. Dinatang ya i Kristo ban ikabus na katamu, pengaku na naman ing mabalik yang pasibayu, manalangin tamu ban pane tamung makasadyang salubung keya. Kekatang ipanalangin, datang na ka, Ginung Jesus. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king Adviento, ibuklat na la sana ring pusu tamu king lugud ning Dios, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing sala nang Kristo manyaliksik sana king dalumdum ning kasalanan, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Iting korona ning Adviento, paganakan na sanang parati kekatamu ing sukat tayang pagsadyan ing panyatang nang Kristo, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king panaun ning Pasku, katmuan na la sanang kapanayan at tula ring pusu tamu, kabang pagkapilitan tayang tutukyan ing alimbawa nang Jesus, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Manalangin tamu. O Ibpa, king katasnan na ning pamaglakbe mi king Adviento, sisindian mi lang pasibayu ring kandila ning kapanayan at kapayapan. At ngeni sasalangyan mi ne man ing kandila ning tula. Ipagkalam me kekami itang tula a manibatan kambe ning kapanayan, king panyatang ning Talapangabus. Tula arapan ning pangapata, tula arapan ning lungkut, tula arapan ning keyalan kasiguraduan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban maniwala la ring sabla. Aliwa ya i Juan ing sulu. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Iti ya ing patutu nang Juan kanitang mitubud lang saserdote at Levita ring Judio king Jerusalem, ban ikutang da keya, "Ninu ika?" Pigtapat nang Juan at e na peyalian, nune sinabi nang malino, "Aliwa aku ing Kristo." Kitnan deng pasibayu, "Nung makanyan, ninu ika? I Elias?" Pekibat nang Juan, "Aliwa yaku." Kitnan da ne naman, Ika ing propetang panenayan me?" "Aliwa," nganang mekibat Juan. Inya sat ngara keya, "Ninu wari ika? Sabian mu ban atin keng apakibat karetang mitubud kekami. Nanu ing asabi mu tungkul king kekang sarili?" Mekibat ya i Juan, "Aku antimo ing inula nang Isaias, ing siwala nitang kukulait king disyerto, itulid ye ing dalan a dalanan na." Ding taung deti tubud lang ibat karing Pariseo. Kitnan da ne naman i Juan, "Bakit maminyag ka? Aliwa pala ika ing Kristo, o i Elias, o ring propeta?" "Maminyag ku king danum," nganang mekibat Juan. "Dapot busal yu ating metung a e yu akikilala, ya ing daratang kaybat ku, at agyang kalag mu karing tali ra ding sandalyas na, e ku karapat-dapat." Iti mepalyari karin Betania, king kangatba ning Jordan, nung nu ya meminyag i Juan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. O, larit na pu ning paring mataba, lawen ye, o. O, di ba? Maka-pink yan, e pu. At nung apansinan yu, ini mang kandila a sinindi tamu ngening kabengian, yapin mu naman ing makayaliwa kulor karening apat a kandila, kule yang rosas. Ini pu, yapin ing kapagmasusyan tamu king ausan tamung Gaudete Sunday. Yapin pu ing mitmung tula, mitmung saya, king kekatamung pamagsadya, king pamanenaya, king panyatang na ning Mesias. At dimdam tamung masalese kening kekatang ebanghelyu. Kaluguran kung kapatad, makananu kang tumula king pamanenaya? Kalupa nang Juan, potang biasa kang kilala. E ka mangari kang among. Atin pu kanung metung a parish priest, ne pu. Pauna ku na kekayu, aliwa yaku ini, ne. Atin pung metung a pari, parish priest ya king metung a lugar. At uling daratang na pu kanu ing Pasku, daratang na la naman deng regalu, ne pu. Padalan da neng regalu i among. Oneng i among, very assuming ya, assumerang palakaya, ne pu. Daratang la pa mu, huhulaan na la nung nanu ing regalu. Dintang ya pu ing apu nang Apung Gari. Yapin pu ya ing makipanaderia ketang kantu, ne pu. So, anyang kayakit na pa king apu nang Apung Gari, "Ah, balu ku no ren," ngana. "Yapin den deng paboritu kung mamun, ampong pan de coco," ngana. True enough, anyang datang ya pu ing anak, tela ne ing regalu, "Aku na, malambut la e," ngana. Binau ne. Ngana, "Kabang lu da ren tinape nang Apung Gari." Biklat ne, ustu ya. Ing mamun ampo ing pan de coco. Tutuki, datang ya pu ing apu nang Apu Sita. Ninu naman i Apu Sita? Ya pu ing pulkeru ketang karelang lugar. Magtinda yang babi. Ala ku bang sasabian, linawe ra kayu, maili kayu. Magtinda yang babi, ne pu. "Ah," ngana, "ing apu nang Apu Sita ini," ngana, "balu ku na nang regalu na niyan. Keni pa mu, ababau ku na," ngana, "ing paboritu kung chicharon," ngana. Anyang dala ne ning apu, true enough, tutu ya pin naman, pisla ne, krek, ngana. Yapin pu, malutung yang chicharon, biklat ne, "Aku na ta," ngana. "O ini, ing paboritu kung chicharon," ngana. Tutuki pu, atin na naman datang. Apu neng Apung Totong. I Apung Totong, ya naman pu ing makibandi ketang magtindang alak, keta king palengki, ne pu. "Aro," ngana, "o ining panayan ku," ngana, "ngamung, ing paboritu ku nang alak," ngana, "bie ne ing Apung Totong," ngana. Dadala ne ning anak, kahun ya. Medyu agduda ne i Among, "Bakit ka kahun ya?" ngana. Kaganakan nang Apung Totong, metung yatang case ing binye na kanakung alak, ngana, ne pu. Binye re kaya, at kabye na kaya, Talnan-talnan ne, kusug-kusug ne, o talang kakalaksing, e wari pu deng alak ne, nung kulug me, medyu misabal-sabal la, ating kalaksing, kalaksing la reng boti, o talang kakalaksing ngana. Binau ne, ala ya pung bau. Ay, basta siguradu ku ngana, yapin ini ing paboritu kung alak ngana. Pinandit, atin pung tinulu, tinagas ya itang regalu. Aku na ta e, ngana, yapin ing paboritu kung alak ini ngana. Kingwa ne pung makanyan, no? Tsaka ne, ah, ngana. E ne man lalasang alak ngana. Hi, buklat ku ne pin ngana, biklat ne pu. Kabuklat na, mipamulala ya. Bakit? Nang regalo na nga pung Totung? Shih Tzu. Asu ya pala. Siguru pu balu yu na kanyan nung nang kinyanan na ne. Iyo. Kaluguran kung kapatad, neng kayi masyadu kang asyumera, ngara pin, masyadu kang assuming, kalupa nang amung, ay, neng kayi mipahamak ka, at e mu balu nung nang kararasan mu. Lawen ye pu kabaliktaran neng San Juan kening ebanghelyu. King ebanghelyu dimdam tang malino nung makananu i San Juan at neng kalino-kalino kaya, nanu ing papil a gampanan na king panyatang na ning Mesias. Nya pin kukutnan de, ngara, ika na ing Kristo. He could have said, "O sige, mapilit kayu, e di aku na," ngana. Pero ali, tinggian na at peyalyan na, aliwa aku ing Kristo. Ing Kristo yapin ing datang katuki ku, ngana. Isadya ke mu ing dalanan na. Na potang dintang ne yaku, maglele na ku. Potang dintang ne, ya ing tune panenayan ning balang metung kekatamu. The role of John is very clear in his mind. At iti e na peyalyan. Angga king katataulian pipilit da, o ika i Elias, aliwa. O metung ka kareng propeta, aliwa, ngana. O nung makanyan, ika na ing Kristo. Ika ing bida, ikang star, aliwa yaku, ana. Nune, atin pang migit datang kesa kanaku. Kumbaga, John was trying to say, yes, kalupa na pu nitang ebanghelyu tamu napun, ing Ginung Jesus, kilalanan ne i Juan, maslag yang sulu, ngana. At metula kayu pinandit ketang sulung a ita, mekuntentu kayu. Pero atin pang migit a sulu a datang kaybat nang Juan, ya pin ing Anak ning Tau. Nya ngana pung Juan, mengari mung sasabian na, "Yes, I am good. But someone better is coming after me." Wa, mayap ku, pero atin pang mas migit a mayap, migit a banal a datang kaybat ku. Katuki ku ne, atyu ne kanyan, ngana. Ala ya pung pamialiwayan, misan abanggit ku na kekayu na involve ku pu keng teatro, ne pu, keng entablado. Megaral ku pu, nya seminarista ku karin. Metung pu kareng pegaralan mi, ing metung kareng lesson mi, yapin ing blocking, ngana. Buri nang sabian, nung ining entablado, e ko punggul-punggul king metung a lugar. Dapat, kamu ya ing stage. Balu mu nung nu ka magpuestu. Ala dapat mipapampanan kareng kayabe mu. Dapat, balu me nung nu ka magpuestu. At maralas, ing bida, keta yang sentro. Ika keng kanlele. Pero daratang ing pamikatagun, keka ya ing sentro. Aus mi pu kanyan, moment. That is your moment. And if it's your moment, grab it as your moment to shine. Karin mu palto ing gelingan mu, uling e na magbalik pasibayu ita. Kabang atyu ka keng sentro, pakit mu na ing kekang talentu, ing kekang abilidad, ing kekang gelingan king pamanarti. Uling, sagli ya ita. Kaybat na nita, maglele na ka uling, bie mu ne keng bida ing sentro. E pwedeng adwa ko keng sentro, e di mipanyapaw kayu. E di mipanaligsa kayu, ne pu. Ban lakwas e nga intindian. I David, ya ngeni ing balamu bida, ne? Pero, ustung dintang ne i tanggul, David, maglele na ka. Ninu waring bida? I tanggul, e wari, ne pu. Makanyan ya mu wari. Mengari mu naman ketang metung yu pang alben. Zoe, ikang bida ngeni. Wa, ikang makangat ngeni. Pero sundin tang ne i Annalyn, maglele na ka, ne pu. Abut kamay na katangahan, ngana. Alben ta la ngan den. Pero, oy, tamu ing sasabian na. Supporting kayu, pero potang dintang ne ing bida, maglele na ka. And this is what John did, ne pu, ining gewa nang Juan king kekatang ebanghelyu. Ken pung kekatang mialiwang pigagap king daratang a Pasku, aminan tamu neng kai, bida-bida tamu mu naman e, ne? Bida-bida. Pero, sana kilalanan taya ing tune bida. Halimbawa, karas na ning Noche Buena, ika lutu nang lutu, kasi ika magaling maglutu, ne pu. Pakanan me ing buung pamilya. Pota waring mamangan na la, swat-swatan mu la, "Ay, kapagal ku," nga mu, "aku ngan miglutu kanyan," nga. Ila, lok, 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 lok la mu, ngana. "Ay, Diyos ku," ngana. Aliwa ikang bida. Papakabsi ka, e ka matula ketang pakabsi ka. Kikilalanan mi mu itang tune pepakabsi kekatamu. Yapin ing Apung Ginu. Ale? Wa tutu, mapagal ka, ikang organizer ning Christmas party, ika mu naman ing organizer na ning family reunion, ultimu lamesa ampong luklukan ika rugung menasikasu, pati na itang kekang stage, gewa me pa, nang sabian mu, "Ay, gewa ku ngan yan," nga mu. Bida-bida ka. Pero, aliwa ikang bida. Ninu ing bida? The reason for the season. At ninu ita? Ing Apung Ginu. Binye na ngan ing sabla para kekatamu. Makanyan mu naman, mekad siguru ikang makayangat king bie. Memye na kang memye, siping bale, aginaldo, kareng inayanak, kareng kamag-anak, ne pu, kareng siping bale, balamu Santa Claus ka naman. Pendinan ko ngan den, nga mu. Yabang mu. Ikang bida, mayali. Mas maganaka ya at dakal ya binye ing Dios kesa kekatamu. Anya pin, oyni mu ing kekatamung papasyag na potang maging maganaka tamu, apusan taya mu ing tune bida, ing tune maganaka. Potang pakabsi tamu, kikilalanan taya mu ing tune pakabsi, ing Dios. Potang mapapagal tamu't binye ta ing sabla, pakiapusan taya at kikilalanan ning Apung Ginu, a idinau na ing sabla-sabla para kaya, ban miligtas tamu, ban mikabus tamu, ne pu. Ala ya pung pamialiwayan, anyang August birthday ku pu. Malambat na, e na ku man manyad regalo kekayu. So, anyang August 18 birthday ku. Atsu ke keni, detangan da ku pu reng kapatad, deng pangunakan, at kaybat, magdala-dala lang cake, ne pu. Anyang magkanta la, ba? E ya wa pu itang ordinaryung kanta. E waring ordinaryung kanta keng birthday, "Happy birthday to you, happy birthday to you," nga mu, ne. O, ita ing ordinaryu. Ila pu aliwa ing kinta ra. Nanu ing kinta ra? Ngara, memanerak nung memanerak. Tanan, tanan, tan, tan. Memanerak la pu kelibutan. "Happy, happy, happy birthday," ngara. Ano gulu, terak-terak la kelibutan. "Happy, happy, happy birthday." Kaybat ngara, "Hindi nyo birthday 'to," ngana. "Birthday ni Among 'to," ngana. Tsaka la miglele. At aku pu ing libutad da, kayabe na ning cake. "Happy, happy, happy birthday. Sana mabusog mu kami," ngana. Palage ku ya naman ing kanta tamu ngening daratang a Pasku. "Happy, happy, happy birthday. Hindi nyo birthday 'to. Birthday ni Jesus 'to. Happy, happy, happy birthday. Sana mabusog mu kami," ne? Aliwa itang bida. Siya, ngana pin itang kanta, ang star ng Pasko. Ale? Yang bida keni. At yang pakabsi kekatamu. Pakabsian na katamu king Eukaristia, pakabsian na katamu king keyang pakalulu, pakabsian na katamu king grasya na, a mitmu yang grasya, at pakabsian na katamu king ganaka na. Ya ing sangkan ning sabla. Nung makananu i Juan sasabian na, "Aliwa ya ku, it's not about me. It's all about Him." This is also our prayer ngening kaduang aldo na ning nobena ning kekatamung simbang bengi. katlung Domingo na ning Gaudete Sunday, misakan tumula, kilalanan me ing tune sangkan na ning kapagmasusyan, Jesus. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mete. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin kayung alang patugut, nganang San Pablo, ngeni antimo king balang Domingo. Manalangin tamu para king intensyun ning Santa Iglesia at ning mabilug a yatu. Ngatangan pung manalangin, datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Bang ding kalulu tanggapan de ing mayap a balita, bang ding pusung bigu mipasno la, ding pusung mebihag mitimawa la, ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Bang ding sablang bansa akit da ing munag ning katuliran, ding daranup kumatmu la karing mayap a bage, at ing balang metung atuklasan na ing pamangailangan at tula ning pamakirake. Ipanalangin ta la king Ginu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Bang maging makabuklat ta king espiritu, mabiasang kilala, pilatan ning mayap at marok, at manatiling darapat king matulid at makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Bang ding sablang Kristiano mibie-bie la king sala nang Kristo at patutu keya, bang apamalas da king i Kristo mibie-bie ya at atyu busal ning keyang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Bang maging metung tang masayang balayan a manatiling pasalamat king Dios para karing mangangaragul a bage daraptan na kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Ngeni aduan tamung sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, migit mayap da ka sanang akilala, maigit pang luguran, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Pipagalan at lugud kekang pabanalan, o kalam na ning banua, ban ing balayan mu misulu king dulang mu, o Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patlud a sakripisyu king kekang dangalan at tune ming Eukaristia at kaligtasan. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Nuan yang daratang, nuan yang daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu. Ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, mi Misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kaburian mu, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kareta pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale, abayan yu kung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Langin tamu. O Dios ning pakalulu, ipagkalub mu sana kekami niting Eukaristia, ning kekang dibinung kausaupan, ikabus na kami karing kekeng kasalanan, at isadia para king aldo ning kebaitan ning kekaming Talapagligtas, a Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Mabilis ya mu pu, financial report. Sorry pu, ing third Sunday, linub ya pu kasi ke simbang bengi, ne pu. Ba tayang balu. Summary ya mu naman. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Ngeni pu ibie ke kekayu ing Statement of Income and Expenses for the period ending November 30, 2023. Our gross income for the month of November 30, 2023 is 230,202 pesos. O reni naman pu reng kekatamung operational expenses subtotal, 91,680 pesos. Parish rectory related expenses subtotal, 56,600 pesos and 91 centavos, giving us operation and parish rectory related total expenses of 148,280 pesos and 91 centavos, of which 50% will be the share for parish fund and 50% will be the share for parish priest discretionary fund. And that 50% is 40,960 pesos and 55 centavos. O ini naman pu ing kekatamung parish funds. As of October 31, 2023, atin tamu pung 7,178 pesos and 57 centavos. Pero mika total expenses tamu pung 143,627 pesos. Therefore, giving us a deficit of 136,448 pesos and 43 centavos. Ngeni pu, i-add taya itang kekatamung menging share, ketang 50% share for parish funds amounting to 40,960 pesos and 55 centavos, therefore giving us a reduction in our deficit. So our deficit as of November 30, 2023 is 95,487 pesos and 88 centavos. Kekayu ngan pung alasawang sasaup at susuporta keng kekatamung parokya, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Alam na dis, ne? Kaya pu yan, uling December, dakal pu pigastusan deng kekatamu pung Christmas decor. For the details pu ning kekatang financial report, please visit our bulletin board, ba taya pung akit masalese. Mibawi ya rin pu yan ngening Pasku ngeni, lawen yu, karakal yu, ne pu. Abe-abe tamu pu. So, bukas, ngening kabengian, pasalamat tamu pu karing mebidaun, at menimuna king kekatang misa, yapin pu reng kapatad a EMDC. Palakpakan tala pu, dakal pung dakal a salamat. Bukas pung abak, yapin ing misang ganing aldo, Misa de Gallo, Santa Barbara, ampo reng Concepcion. At itang bengi, bukas bengi, aldo Domingo, December 17, yapin pu reng Lectors and Commentators Guild o ing LCG. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bayu da ko bendisyunan, paganaka pu kareng katubale tamung e pa sinimban Domingo, this is already a Sunday Mass, ne pu. Bukas pung ganing aldo, itang 4 o'clock, Sunday Mass ya pa rin. Atin pa murin pung alas 8 misa, Sunday Mass ya pa rin. Pero retang misang gatpanapun kanita, itang benging anti kaniti, Lunis ne pu ita, ne? Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, bukas pu mikit-ikit tamu.